itu batuk? Batuk adalah tindakan refleks yang dilakukan untuk membersihkan tenggorokan dari lendir atau iritan akibat benda asing. Sedangkan apakah itu etika batuk? Etika batuk adalah tata cara yang baik dan benar dengan cara menutupi hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Kamu dapat mencegah penularan penyakit dengan cara melakukan etika batuk yang baik berikut ini. Saat kamu batuk dan bersin, jangan lupa gunakan tisu atau sapu tangan kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu dan sapu tangan, Anda dapat menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat batuk dan bersin. Segera cuci tangan kamu di air mengalir dengan menggunakan sabun atau menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang dahak atau ludah di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk, kamu dapat ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kamu. Tetap patuhi etika dalam batuk, karena dengan beretika dalam batuk bisa mencegah penularan penyakit.